Incwadi yeZililo, isahluko sesihlanu, iyafundeka. Kukhumbule, Yehova, okusihleleyo, bheka, uyibone ingcikivo yethu. Ilifa lethu lisuke lenziwa elabasemzini, izindlu zethu zilunga kwabolunye uhlanga. Siziinkedama asinabawo, ooma banjengabahlolokazi. Amanzi ethu siwasela ngesilivere, iinkuni zethu ziza kuthi ngexabiso. Intshutshiso iphezu kwentamo yethu, sidiniwe, asinakuphumla. Isandla sisinika amaYiputa nama-Asiriya ukuba sihluthe sisonka. Oobawo bonile, abasekho, thina sithwele ubugwenxa babo. Silawulwa ngabasemzini, akukho osiqhawulayo esandleni sabo. Isonka sethu sizizuza ngomphefumlo wethu osisichenge. Ngenxa yekrele lasentlango ulusu lwethu luvutha njengeziko, ngenxa yolophu lwendlala badlwengule abafazi eZiyon, iintombi emizini yakwaYuda. Baxhome abathetheli ngezandla, ubuso bamadoda amakhulu abubhekwa. Amadodana athwala amatye okusila, amakhwenkwe akhubeka phantsi kweenkuni. Amadoda amakhulu aphezile ukuya esangweni, amadodana ekubetheni uhadi. Iphelile imihlali yentliziyo yethu, ukuqamba kwethu kujike kwaba kukumbambazela. Siwile isithsaba entlokweni yethu. Heya ke thina, ukuba sonile! Ngenxa yoko ityhafile intliziyo yethu, ngenxa yezo zinto amnyama amehlo ethu, ngenxa yentaba yeZiyon, kuba ibharhile, kuhamba iimpungutye phezu kwayo. Wena Yehova uhleli ngonaphakade, itrone yakho ikwizizukulwana ngezizukulwana. Yini na ukuba usilibale ngonaphakade, usilahle imihla emide? Sibuyisele kuwe, Yehova, sobuya. Hlaziya imihla yethu njengokwamandulo. Ingaba usicekise mpela na, wanoburhalarhume kuthi ngobukhulukazi na?